Тахана хӀара къамел Шахидов Адамс дешархошна хьалха бинчу хьехамех лаьцна хир ду. И къамел ваххабиташа эвлаяашка деха мегар дац бохуш тӀера хьаду иза, дуй хьуна. Делаца накъост лацар ду эвлаяашка дехар, пайхамаршка дехар бохуш тӀехьа. Ткъа бакъдерг хьакъ дийцахь, миччанхьа дийцахь а, бакъдерг хила дезаш ду. Делан бакъонца ву. Харцдерг хьакъ дийцахь, миччанхьа дийцахь, муха дийцахь, харцдерг хила дезаш ду. Дела а харцонца вац. Харцонца дерг, нах Ӏехош, нах галбохуш, нах тилош дерг иблис ду. Иблис некъахь хуьлу харцдерг дуьйцуш верг а, харц долчунна тӀехӀуттуш верг а, дуй хьуна. Бакъдерг хьаьнгара делахь а, шега иблисера и бакъдерг делахь а, тӀаккха а тӀеэца дезаш ду, хӀунда бакъонца ву АллахӀ, дуй хьуна. Иштта хила дезаш ду низам, хьал. Делан низам бакъонца ду. Бакъо, юха тӀаккха хьаъ а, хьайна багара йолуш елахь, хьаъ а деш делахь, и бакъдерг, дуй хьуна, тӀехӀотта везаш, тӀелаца дезаш ду бакъдерг, дуй хьуна. Харцдерг дӀататта дезаш ду, хьаьнгара делахь а, башхо яц. Ткъа хӀинца оцу Адамс дуьйцучу къамеле ладугӀур ду вай, цул тӀаьхьа вешан дош эр ду вай оцу хьолах лаьцна. Цара уггар дукхах долуш долу, далуш долу аят, бисмиллахир-рахманир-рахим, «والذين اتخذوا من دونه أولياء». И АллахӀ Дела Ӏадвитина мушрикинаш, кафиринаш, церан хьокъехь доьссина долуш долу аят ду хӀара. Подчеркиваю. И АллахӀ Дела Ӏадвитина шайна гӀоьнчий бина делий лаьцнарш. Вайна исторехь, кинош чохь гойтуш лаьтташ ма ду, пайхамар сиратехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 360 жаӀар хилла хьаьжин цӀийн гондахь, хьаьжин цӀийн чохь хилла, идолш хилла, Лат вал Ӏузза боху шайн делий цӀераш техкина. АллахӀ Дела воцург делий бина а лаьцна, тӀаккха объекты поклонения йолуш, царна Ӏибадат деш уьш, тӀаккха делий бу а бохуш, дог тешна а болуш, уьш Ӏибадат деш хилар АллахӀ Дала Къуръан чохь сацийна. Дала боху тӀаккха: «والذين اتخذوا من دونه أولياء». АллахӀ Дела Ӏадвитина кхиниш шайна заступникаш хир бу, гӀоьнчий хир бу, аьлла, уьш делий бина лаьцнарш. Цара хӀун олу боху? Аша АллахӀ воцчунна Ӏибадат хӀунда до? АллахӀ воцчуьнга гӀо хӀунда лоху аша? АллахӀ воцчуьнга деха хӀунда доьху аша? Цара доьхуш ма хилла оцу идолшка дӀа а хӀуттий. Шайна гӀо дар доьхуш хилла, шайна рицкъ доьхуш хилла, шайна пайда боьхуш хилла. Но даг чохь хӀун хилла церан? Дала пурба ца делчий, кхара тхуна шапаӀат дийр ду, кхара тхуна гӀо дийр ду. Уьш тхан делий бу бохуш дог тешна хилла уьш. И главный ду вайна хаа дезаш дерг. ХӀун олуш хилла цара? «ما نعبدهم». Оцу жӀарашна, оцу идолшна оха Ӏибадат ца до, «إلا ليقربونا إلى الله زلفى», АллахӀ Далла гергахь тхо цара даржехь лакхадохур долуш, АллахӀ Далла цара тхо герга дийр ду аьлла дог тешна а долуш бен. Кхо хӀума ду аят чохь. Хьалхарниг, АллахӀ воцург шайна гӀоьнче вина, Дела вина лаьцна цара. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг, их признание, цара шаьш царна Ӏибадат деш хилар. «Мы поклоняемся им», боху цара. Ӏибадат деш ду шаьш боху оцу делашна. КхоалгӀаниг, вай АллахӀ Делан хьокъехь хӀун олуш хилла цара? И воккхах волу Дела ву, делахь кхин жимий делий бу цуьнан гӀоьнчий. Оцу шайн деланаша, оцу жӀараша, оха шайна Ӏибадат дичи, оха шайна поклоняться дичи, цара тхо Далла, АллахӀ Далла герга дуьгур ду аьлла, даржехь лакхадоккхур ду аьлла. Цара тхуна шапаӀат дийр ду аьлла, заступничество дийр ду аьлла. Шайн ницкъаца бохург ду иза. Шайн ницкъаца. Цундела Ӏибадат деш ду-кх тхо. Вай дуьххьара Ӏибадат маьӀна хӀун дира? Ӏибадат маьӀна хӀун ду элира вай? Дера элира, ахь шена поклоняться деш верг, тӀаккха хьо шена покорно верг, и Дела ву аьлла дог тешийна а волуш, Ӏибадат деш ву аьлла, поклоняться деш ву аьлла дог тешийна а волуш, ахь хьо цуьнга доьхуш хуьлийла, хьо и вазвеш хуьлийла, хьо и дукха везаш хуьлийла, хьо цунна муьтӀахь хуьлийла, хьо покорный хуьлийла, тӀаккха ду элира вай Ӏибадат. Значит, мушрики заявляли, что они поклонялись Они молились этим богам, этим идолам. Оцу жӀарашна шаьш Ӏибадат деш хилар дог тийшина цара. Ницкъ а биллина цара, цаьрга собственный, оцара, типа, Далла гергахь тхо даржехь лакхадохур ду аьлла. АллахӀ Дела цхьаъ веш ца хилла цара, АллахӀ Далла ширк деш хилла цара. Сурат Ясин чохь дукха ду аьлча хьадаккха: «واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون». АллахӀ Дела воцург Ӏад витина, кхин дела лецира цара шайна, цара шайна гӀо даре сатесна. Дала къеггина билгалдаьккхина, оцу мушрикинаш, цара лаьцна хилла волуш волу Дела, церан тӀаккха идолаш, уьш деле бина цара лаьцна хилар, цара шайна гӀо дийр дацара те аьлла, дог тешна а болуш, са а туьйсуш цара, уьш деле бина лаьцна хилар Дала Къуръан чохь сацийна ду иза. ХӀинца тӀаккха хьовсур ду вай. Цара аьллий оцу меттехь: «Оха царна Ӏибадат ца до, цара тхо Далла герга дуьгур долуш бен», олучу меттина Дала: «ما نعبدهم» ца олуш, «ما نطلب منهم الشفاعة». Дала хӀунда ца аьлла: «Оха цаьргара шапаӀат ца доьху»? И хӀунда ца аьлла Дала? Цара бохуш дерг, церан даг чохь дерриг, цара аьлларг хьан ма аьллий Дала: «Оха царна Ӏибадат ца до, цара тхо Далла герга дуьгур долуш бен». То есть, заступничество доьхуш ду тхо ца боху цара. Цара хӀун боху? Тхо царна Ӏибадат деш ду, мы им поклоняемся боху цара. И Дала къегина хьан аьлла. Дика ду тӀаккха. Оцу аятца вайна дуьхьала далил лаца бакъо яц, Ӏибадат бохучун маьӀна хӀун ду ца хиъча. Ӏибадат маьӀна вай дина. ХӀинца لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш волу бусулба стаг вуй? Я Расулаллах, орцахвалахь суна, вехахь со Деле, дехьа суна шапаӀат. Я Валияллах, хӀай Делан вели, орцахвалахь суна, дехьа суна шапаӀат, вехахь со Деле, ахь вехча далор вара-кх со. Дала хьайна пурба лахь, орцахвалахь суна, ма Делан дика лай вара-кх хьо. Оцу ниятца тавассул, истигӀасат, орца лохуш хилла волуш волу АллахӀ Дела цхьаъ вина, шена Ӏибадат дан хьакъ верг АллахӀ бен ма вац, зе а, пайда а цуьнан керахь ду. И пайхамар хуьлийла иза, ас шеца бахьана лелош волу. Эвлаяъ хуьлийла иза, иза бахьана бен дац, иза АллахӀ Делан лай ву, Делан пурбанций бен, цунна суна орцахвала, я со Деле веха, цуьнан аьтто бац аьлла дог тешийна а волуша, ши шахӀадат дарина волуш волчу муъмин стагана важа аят муха далур ду тӀаккха? Мушрикинаша لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла бац. Делан элчане, эвлаяэ кхойкхуш верг а, вай билгалдаьккхина хилла долуш долчу нийса Ӏакъидатаца. Иза لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла ву иза. Вуьш мушрикунаш бу, хӀара шин шахӀадатан охӀла ву. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Разница юй? В первую очередь, уьш мушрикунаш бу, уьш АллахӀ Делаца накъост вина, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат деш, АллахӀ Дела воцург кхин деле билла лаьцна бу-кх уьш, буй? Бу. А кхузахь волу истигӀасат, тавассул деш верг а, Делан элчанций, эвлаяаций гӀо лохуш верг а, иза мила ву? Шен даг чохь АллахӀ Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъ вина, бакъ муъмин бусулба стаг ву иза. ТӀаккха оцу ваххабисташа боху, и вайша дийцина долуш долу аят хьадаладо я, оцу мушрикинаша шайн идолшна, шайн деле, шайн деланашка цара гӀо ма лаххаре, цара орца ма деххаре шу а ду, пайхамаре, эвлаяэ орца доьхуш. Шу царах тера ду, цара Дела воцчунна Ӏибадат дина, шу пайхамарна, эвлаяана, Дела воцчунна Ӏибадат деш ду, цаьрга гӀо лахарца, шу мушрикунаш ду боху цара. И аят в качестве вайна хьадаладо цара. Бакъо юй церан, и бакъо яц. И бакъо ца хилар вахдуьллуш ду вай. Уггар хьалхара некъ бакъо ца хилар. Церан довод, цара далил лацар, оцу аятца нийса ца хилар первыйниг. ШахӀадат далийна бусулба стаггий я, важа мушрикунаш, Дела воцчунна кхойкхуш доьхуш хила болу, Дела воцчунна Ӏибадат деш хила болу. Уьш ши я. Цаьршинна вероубеждение юкъахь вначале разница юй? АллахӀ Дела цхьаъ варца, пайхамар бакъ варца. Уьш АллахӀ Дела цхьаъ вина бац, я пайхамар бакъ вина бац, шайн идолшна Ӏибадат деш, уьш деле бина лаьцна бу уьш, цара шайна гӀо даре са а тесна. А муъмин стаг, бусулба стаг а, вай ма-аллара, и АллахӀ Дела элча, и эвлаяаша, уьш Делан лайш бу, уьш бахьанаш бен да а дац, Дала пурба делчий бен церан керахь цхьа а хӀума а дац аьлла, шен ойланца лоьрера лохуш хила долуш долу дарбан бахьана санна, и бахьана бен ца хеташа, Цара дехча Дала лур дара-кх аьлла дог тешна а волуш, уьш Делан дика лай бара-кх аьлла, оцу нийятца кхойкхуш ву иза. Мушрико шайн жӀарашка шаьш кхойкхучу заман чохь дог тешийна кхойкху, уьш шайна Ӏибадат дан хьакъ болуш делий бу аьлла. Муъмин стага, бусулба стага, Делан элчане, эвлаяа кхойкхучу заман чохь и дог тешийна вац, уьш делий бу аьлла, шайна Ӏибадат дан хьакъ болуш бу аьлла. ХӀан-хӀа, Ӏибадат дан хьакъ верг АллахӀ Дела бен вац, хӀара Делан элча хуьлийла иза, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяъ хуьлийла иза. Уьш Делан лайш бен ма бац, уьш обычный бахьанаш ду уьш боху Дала вайна юкъадаьхкина. Мушрико хӀун боху? Шайна Ӏибадат дан хьакъ болуш болу цаьргахь пайда бу, АллахӀ Дала пурба ца делча а. А бусулба стага хӀун боху? Делан элча хуьлийла иза, эвлаяъ хуьлийла иза. Иза Деле вац, иза Делан лай ву, шен Ӏибадат дан хьакъ вац, Ӏибадат дан хьакъ верг АллахӀ ву, зе, пайда АллахӀ Делан керахь ду, Дала хьаделларг бен, Дала пурба делларг бен, я Делан элчанна, я цхьана эвлаяъ дан а дац боху. АллахӀа бехкаме деш дерг ша санна Деле а лоруш, дехар дар ду, гечдар делахь, кхин делахь, хьал делахь, цхьа хӀума доьхуш. Ша санна Деле а лерина, хьол цӀула йина, дечиг хӀума елахь, эчиг хӀума елахь, я адам делахь, я экха елахь, я са долу хӀума елахь, дуьхьал, царна тӀевирзина, цаьрга дехар ду Дала бехкаме динарг. Шен лайшка юкъара дехар, юкъара лелор дехар дац бехкаме динарг, и тӀедиллинарг ду. ТӀедиллинарг. Хьал шина кога тӀехь долу хӀума Ӏонкур а хӀоттийна, лергаш тӀе а хӀоттийна, галдаьккхина дуьйцуш ду оцу ахлабиташ, иблис тӀаьхье хила лелаш йолчу ахлабиташ дуьхьал. Хьал Макка, Мединахь ваьлла волуш волу бедуин, жуьгтийн кӀорни, иблис кӀорни дуьхьал, мех-метта Эль-Вахьаб бохуш йолчу къотӀана тӀаьхьа а хӀиттина, галдаьккхина долу хӀума ду оцара дуьйцуш дерг дуьхьал. Иза чоьхьара дин дохо юкъадаьккхина а ду цара дуьхьал. Чоьхьара. Арахьахула шайга дин доха ца делча, чоьхьахула Ӏаьржина чулетта болуш болу нӀаьна санна, юкъара и дин дахко, хӀаллакдан. Иштта юкъадаьккхина ду. Ткъа Дала шен аятца боху, аятца. Къуръан тӀехь ду-кх шуна хьаделлийша, 4-гӀа сура ду иза, зударий, женщины. 64-гӀа, 64-й аят ду иза. Массо а расул а, вали, пайхамар, устаз, Делан лай, устаз, учитель, не какой-то там институтехь, университетехь или школехь волу хьехархо. Дала ваийтина волу хьехархо вуьйцуш верг ду. Дала вуьйцуш верг. Оха ваийташ ву цунна АллахӀан лаамца муьтӀахь хилийтархьама. Шен лаамца цунна муьтӀахь хилийтархьама ваийташ ву ша, боху АллахӀ ду. А хӀокхара, хӀан, мегар дац, дӀататта веза, Алла Дала ваийтина валахь, дӀататта веза, хӀунда вайн Дела оьшуш ма вац. ХӀинца цхьа пурстоп ву дуьхьал, Дела бан а вац бохуш дуьхьал, нохчий а ву боху иза, Дела вац бохуш дуьхьал, хабарш дуьйцуш дуьхьал. Атеизм юкъаьхьаш керла, ахлабит ву иза дуьхьал. Нагахь цара, адамаш, шайна харцо а йина, къа латийна, хьо волча а баьхкина, ахь царна гечдар дехча АллахӀе, царна карор дара боху АллахӀ, кхайкхам тӀеоьцуш а, къинхетаме а хилар боху АллахӀ дуьхьал. АллахӀ иштта боху, а къотӀалгӀайначу хӀуманаша а дуьхьал, хӀан, мегар дац, АллахӀ ширк лацар ду, хӀунда Делаца накъост лацар ду боху дуьхьал, Дала бохург дича. КъотӀалгӀабинарш бу уьш дуьхьал. КъотӀалгӀабинчарна къотӀалгӀабинарш бу уьш дуьхьал. ТӀаккха кхидӀа оцу сурица 4-гӀа, 65-гӀачу аятца дуьхьал. Амма чӀагӀо йо хьан Делаца, боху Дала, ша шеца чӀагӀо йо ша. Тешар бац уьш шайна юкъахь галдаьллачунна къастам бан хьох суьдхо валлалц. Дала ша оцу пайхамарх суьдхо вийр ву аьлла ма ду. Ма-дерриг дийцича ма ду хьуна, тахана молланаш болуш къотӀарчийнна гуттар а Ӏункар бертар а бетталуш галбевр ма бу ду хьуна. Ма-дарра хиндерг, тӀедогӀуш дерг дийцича ду хьуна. Тахана долуш долу хьал дийцича, хилла хьал дийцича ду хьуна. Шен дукха хӀума хаьа, ца хаьа царна, абсолютно хӀума а ца хаьа молланаш ду хьуна. Абсолютно мел чӀогӀа хаьа бохуш, цара даг тӀе буьйнаш беттахь, ца хаьа царна, бакъдолуш ца хаьа. ТӀаккха хало карор яц царна шайлахь, ахь къастам бинчул тӀаьхьа. Буьззина хьуна муьтӀахь хир бу уьш, боху Дала. Уже барт-хаттам бечу дийнахь, махьшарахь, Дала и барт-хатта, и пайхамар дӀахӀоттийча, ши пайхамар хир ву аьлла бу барт хоттуш дуьйна, ши пайхамар. Цу дийнахь тӀаккха Байт-Малеа бохур ду. Байт-Малеа дуьнен чохь ца тийшира тхо, тхуна хьалха бевллачу жуьгташа дуьйна. Ӏеха а дина, тила а дина, цомка кхуссуш, хӀокху новкъа далий тхо, ца тийша новкъа, иблис новкъа, бохуш, шаьш шайна кай еттар ю оцу дийнахь. Ткъа дайша бохарий, наноша бохарий, вежарша бохарий, доттагӀаша бохарий, кхечара бохарий бохуш, харц долчунна тӀехӀоьттинарг а Делах ваьлла стаг ву. Озабезамаш беш, тхан дайша боху иза, тхан ден дайша бохара иза, вара дайша бохара иза, бохуш, харцонна тӀехӀоьттинарг Делах ваьлла стаг ву. Дала боху: «Ай, Делах тешнарш, ма лаца шайн дай, вежарий, йижарий, шайн доттагӀаш, нагахь царна ца тешар тешарал сов делахь. Харцонна тӀехӀиттинарш белахь, галдаьккхинчунна тӀехӀиттинарш белахь, царах доттагӀий ма лаца боху шайн дайх, вежарех, шайн доьзалх ма лаца боху. Озабезамаш ца беза АллахӀана. Уьш доттагӀий лоцуш верг харц ву боху Дала. Шен некъахь вац боху цо иза. Муслим вац боху цо иза, дуьйна. Ткъа хӀинца Кадыров ву ша Делан вали ву бохуш, доттагӀа. Делан вали хуьлу харцонна тӀехӀоьттина волу стаг. Делан вали хуьлу нахана зен-зуламаш деш, жуьгташна тӀаьхьаваьлла волу стагах, дуьйна. Иблис вали ву, даджал ву иза. Ас сан томара яздинчу ролик тӀехь дийцина, дуьйна. Даджал ву иза, дуьйна. Иблис новкъахь, жуьгташна тӀаьхьа а хӀоьттина, харцо лелош, нохчий хӀаллакбеш, зен-зуламаш лелош, эшам беш, къел мискал тӀехӀоттийна. ГӀала къагийна лампанаш латийна хиларх, адамашкахь гӀело ю тахана, адамаш хӀаллакдеш ду. Кадыров гӀар царна тӀаьхьахӀиттинарш буьзна хиларх, къам меца ду, гӀелделла ду, кхерийна ду, Ӏадийна ду. КхидӀа хӀара уьссалгӀа сури 23-чу аят тӀера ду шуна аса дӀадолийнарг, дуьйна. 24-чу аятца боху: ала, нагахь шу дай, шу кӀентий, шу вежарий, шу зударий, шу доьзал, шу бахам, аша гулбина болу, шу йохк-эцар, эшам хиларх шу кхоьруш долу, шайн бахам шаьш къобалбина болу, шуна АллахӀал а, Цо ваийначу пайхамарал а, АллахӀан некъа тӀехь къовсам латтор а шуна хьоме белахь, хьоьжуш хила шайна АллахӀа шен омарца валлалц, АллахӀа галбевлларш шен некъа ца буьгу. АллахӀ хӀуттур ву цхьана дийнахь массарна а хьалха кхетам луш, гойтуш, дуьйна, тилабеллачарна, галбевллачарна гойтур ву, къематдийнахь гучувер ву АллахӀ массарна а, дуьйна. Цу дийнахь эшна карор бу кхарна. Ткъа дай а, кӀентий, вежарий, зударий, доьзалш, бахам, йохк-эцар, дуьненан хьал тахана и бахьанехь Делан некъах дӀа а хевлла, Делан къовсамах, Делан некъа тӀехь къовсамах дӀа а бевлла. Шайна эшам ца хилийта, харцонна тӀе а хӀиттина. Тахана Кадыровс юьйцучу харцонна тӀе а хӀиттина лелаш бу цунна гонахьа бевлларш, шайна эшам хиларна кхоьруш. ХӀара Шахидов ву, в частности, цо мел лелош йолу харцо къобал еш, цӀогомах аьлла цунна мотт хьоькхуш. Ну, хӀокхузахь цо бохуш дерг бакъ ду. Бакъдерг бакъ хила деза, харцдерг харцдерг хила деза. Ах молла дина эшам бу, ах лор могушаллин эшам бу. Ах хьехамча а дуьйна дуьненан бала бу, эшам бу. Ах бохуш долу хӀума наполовину дерг эшаме ду, зуламе ду. Хилахь динна хила веза, мостагӀа вуй, мостагӀа хила веза, диканиг вуй, диканиг хила веза. Дала аьлла ду къайме: Айхьа дахь дика кхочушде, ца дахь неӀар согӀехь зулам ду хьоьга хьоьжуш аьлла ду хьуна. Дахь кхочушде боху хьайн дика ду хьуна. Ца дахь неӀар согӀехь зулам ду хьоьга хьоьжуш. Иштта хила дезаш ду Делан лайшца дерг ду хьуна. Вали хила лаьий, Делан доттагӀа хила лаьий, доллучунна тӀехь шена а, шен дегӀана а, сина а эшам а бина, йиша, ваша, да, нана, мила велахь а харцонна тӀехь дӀа а теттина, чекхвала везаш ву. ДоттагӀа верг, дуьне дерг, дерг дӀа а теттина чекхвала везаш ву, тӀаккха кхиаме хуьлуш вац Делан вали. Хила лаарххий, моттаргӀеххий хуьлуш вац иза ду хьуна. Иблиса а бу пайхамарш, иблиса а бу доттагӀий, амма бац тӀаьхьенца Далла хьалха цо шафаӀат дийр долуш-м хӀорш диканаш бара аьлла ду хьуна. Иблиса шех хьакхаьччунна кӀолуш ду боху Дала тешалла даладо. Шайх тобанах, шайн тобанах ша ма тохалаш, ша Делан оьгӀазло евзаш, кхоьруш ду шуна олий. Иблисан цхьана ханний ме дац и шуьца ду хьуна. Цо дӀатосур ма ду шу. Кхана лама, цхьа ден эшначу дийнахь дӀатосур ма ду шу. Иблис просто галдаха, жоьжахати охӀла совдаккхарна ме ду хьуна, ма дац тахана дуьнен чохь цунна деллаг а ду хьуна, цунна белла болуш ницкъ ду хьуна. Адам галдаккхарна ме ду хьуна, гӀийла миска дерг ду хьуна, дерг синца гӀийла дерг, миска дерг ду хьуна. Ткъа Дела везарг шена эшам а бина, шайн чуьра велахь, да, нана, йиша, ваша делахь а, харцонна тӀехь уьш белахь, цаьрца а къовсам а беш ду хьуна, цаьрца а ду хьуна, мостагӀалла а деш хила везаш ву. Иштта хила дезаш ду ницкъанца а, бакъонца а долу хьал. Хет-хеттарш лелийча хуьлуш вац Делан лай. Муслим хила хала ду, а бусулбаны, пожалуйста. Кхаьхкина вирцана хьайн мел тов ду хьуна, миччанхьа жоьжахати чу эккха йиш йолуш ву хьо, Мерседес тӀехь, патроль тӀехь ду хьуна, киснаш буьззина бахамаш, ши ког бац бина, хечийн ши ког бац бина, киснаш дуьззина долларш а лоьхкина, оцу жоьжахати чу эккха йиш ю хьан. Иштта ду хьал ду хьуна, бакъо бакъонца хила езаш ю, бакъдерг бакъ хила дезаш ду, бакъдерг тӀелаца дезаш ду, хьаьнгара делахь а, харцдерг дӀататта дезаш ду, хьаьнгара делахь а. Пайхамаршкара делахь а, харцдерг дӀататта дезаш ду. Пайхамаршкара делахь а. 24 пайхамар Дала жоьжахати кхачор ву аьлла ду цхьана юкъана ду хьуна, галбовларна. Иштта ду хӀара дуьненан хьал, ма хеттара дац, моллаша ма дийццара дац хӀара дуьненан хьал. Цунна ша Делаца хила лууш верг къовсамца а хила, бакъонна тӀе хӀоьттина. Шен дегӀана сина эшам беш ду хьуна. Шен бахам, дахар дӀа а тесна ду хьуна. Иштта ца хилахь, муслим хир вац шу, мел бу бахахь а ду хьуна, мел хабар дийцахь а ду хьуна. И бакъдерг ду шуна.